Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Isyu, Bareta, Istorya, Gabos Maandar. Uyada, ang pagtukar ng mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay, ang balanse asin patas na pagtatar ng mga isyus kanalaw. Daing pigsusurungan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Aranda, Bicolandia, Pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa,
Arandar Bicolanja. Digdisa na sa BicolNet TV. Kasurogan Bicolano Worldwide. Minutos makalisan alas 4 nin pagkahapon, digdisa na yan sa BicolNet TV. Mga kasurog, mga kaimanwa, mga karandar, na naman kita sa programang Arandar Bicolanja, ang pang-webes na presentasyon. Ay, ibahan nindo ako sa laog nin sarong oras, mag-restoryahan kita kay mga dapat pag-istoryahan, mga nangyayari sa satuyang kapalibutan. Siyempre, live na live po kita sa BicolNet TV. And of course, agarang kan sa mga station manager, Maestro Nel Antuon, and kan sa mga production manager, Tony K. And of course, sa bilog na pag-iriba, asin puwersa, kan BicolNet TV, initabi si Ayi Andes Arietan sa inyong kasabay. Jamingan nindo ako tabi, mga kasurog, mga karandar. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa programa. Sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Ano? Kung may mga gusto ka mong ipaabot sa mga nununungdan, pwede tabi gamito ng programa. Kung igwaman ka mo ki babation sa Pilipinas o sa luwas man kang Pilipinas o sa inman na luklok o surok kan mundo, na mamati po kita, na hahiling po kita. Kaya pahit sana. So mga nakaantabay na, pakishare kan sa tuyang programa, mga kasurog. Tanganing dakol ang makahiling, makadangog kan sa tuyang pag-uurlay-ulayan ngunyan na hapon. Webes po ngunyan, pizza 27, kan bulan na Hulyo. Siyempre sa mga nagasilibrar kan sa indang mga birthday, happy birthday, lalo na sa sakuyang panihon, Dennis C. Reyes, ang dating mayor kan Pilar Sorsogon. Pade, happy birthday sa imo. Siyempre naman sa nag-celebrar kan sa inyong mga anibersaryo, happy anniversary. Duman sa mga nag-fiesta, happy fiesta. Iyo ini ang tugtog pag may mga kapistahan, abaan ang sira magpaikulikol. Ano mga sir, mga kasurog, mga karandar. And siyempre duman sa mga pamilyang may mga kamunduan, ano, lalo na itong may mga kapamilyang nagsasakit ang sa indang membros kang pamilya dyan sa hospital o kaya may nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban. Talagang mamundo po yan, mga kasurog, mga karandar, salado kan mga nagkawarlat, kung kaya ang programang ini nakikisumaro po sa indong pagmundo. Maraiso na maaram na sa tamang proseso, okay lang. Ha? Sabi ko pag sinabing sa tamang proseso, so nag-agi talaga. Pero so mga nagparam na sa ibabaw kang kinaban because sa kagibuhan kan ibang tao, iyan ang lalong mamundoon iyan sa parte ka nagkawarlat. Kaya kita, Isus Maria Josep, minapasalamat kita sa oral daw sa mahal na Diyos, takitapig tatawang panin paghangos. Mga number 1 tang pasalamatan, kada bes na pagmuklat kan sa tuyang mata, magpasalamat sa mahal na Diyos ta ang blessings na pigaapod bako yan material na bagay no di ang pagmuklat asin paghangos kan sarong tabo. Blessing po yan. Siring man pagkatapos kan maghapon ang bago magkaturog, magpasalamat manggiraray ta kita tinauanin katrangiluhan sa maghapon asin na uyan makaturog ka na naman na daing helang, daing dakulang problema. Singunda na sa nang pasalamatan an sa tuyang mga material na bagay na nare-receive sa oral daw. Pirmista sa nang gibuhon an sa tuyang buhay na maugma. Duman sa nakita sa maugmang lado, although may mga kamunduan man talaga,
may mga problema ang kada pamilya, ang kada saro sa satuya. May problema po, aram ta iyan, given na po ang problema. Pero sabi nga ni kan mga makukusog ang pagtubod sa mahal na Diyos, mag-alabar pirmi sa mahal na Diyos. Tayan niya, dahil manansay mo itatao, kung dahil mo yan kayang solusyonan. Tama? Yes. Kaya, dahil pagbasulon ng mahal na Diyos, dahil ka nakakagsa kamugta ka na arog kayan, malamang, pigpaparumdum sa nakita. Halimbawa, titawang kita kan mahal na Diyos, kay sitwasyones na medyo garudor dipisil sa satuyang pagmatian, di ba? Babasulon an mahal na Diyos. No? Isus kong yakon may Diyos, natatapig arog mo ako, kaya ning maray man akong tawo, malamang sa sadiri mo, sa pag-isip mo, maray ka. Pero may mga nagigibo ka, may naisip ka na medyo salto sa kasugan kan man na Diyos, kaya medyo pigpaparumdum ka sana. Yung baganaw, Diyos ko ngayon, natama ko na pinabayaan. Maski nga ni si Kristo nakapagtaram ka na now. Pero iyan ang pigtataram na day katatawan kisiring na sitwasyon kung day mo ang kayang solusyonan. Kaya magpasalamat permi sa mahal na Diyos. So day nagtutubod sa mahal na Diyos, ay pasinda, pabayain na sinda. Sana matangko sindang magtubod. Para minsan ako, gigulo-gulan ako sa nag-post pag may nag-post, nabasa ko. Inot baga ka ito, mga kasurog, mga karanar, nahiling nindo ito, na pastor na ito, na iho di kabrang pastor, big para purukpok, big para parasa sa mga imahen, kan sa tuyang mahal na Diyos, mahal na Birhen Maria, big para parasa, baga pig marartilyo. Ansa kuya duman, ano daw niya ulabot, ano? Ano, kung ang pagtubod nindo mga pastor, mga pastor, good morning, tabi sa Indo. Kung halimbawa ang pagtubod nindo, so pagtubod nindong araw ka na dahil nga kami naniniwala sa mga santos, mga istato, o dahil mang problema tabi, bakong pakiaraman nindo, so pagtubod kang Kristiyano, na nagtutubod dyan, anong labot nindo, mga pastor, na mga maggibo sa nakamo, kan sa indong pagtubod. Magkong iyo po. Dahil na, pakiaraman, kamo ngayon, sige nindo ang turubod. Ay, labot mong, mudahon ta ka. Labot mong aip ka. Iyo baga. Igwa naman kay pastor na nag-post, na nagaturubod sa mga Kristiyano sa ano na ito. Kung ano-anong pipapakiaraman, dahil man yan sa Biblia, labot nindo. Ano? Dahil pagpapakiaraman, kung ano ang pagtubod, kisarong tao, tanganing na yung gulo. Pag-arog po ka, naghahanap po ka mo kigulo. Yo? O sisan maurag na pastor, sige nga, ayaton akong debate, ang manungod sa pagtubod kan sa tuyang reliyon, aber daw. Papatulang ko ka. Munyo ka. Dahil pakiraraman. No? Dahil pakiraraman. Idol, good afternoon. Sabi ni amigong Arnil Hamura, kan Castilla. Kababayan ko ini. Maray na hapon po, kuya, pirming nakaantabay ako sa payabaon. Payabaon ta ka po. Ay, payaba ta ka man, Kuya RJ. Okay, salamat. Kuya, pa-shout out tabi digdi sa Tara G Grill and Restaurant. Nag-deliver restro. Ay, kumusta ka mo dyan mga ate, mga kuya? Dyan sa Tara G Grill and Restaurant. Aputa daw tabi, Kuya Rich, kung noarin man ipapa-advertise yan digdi sa samuyang istasyon na Tara G Grills and Restaurant. Barato sana, parehasa na sa imong presyo, tantang sa diribagan. Kuya Buda ate, makihapot daw tabi, Kuya Rich, si ate. Buda si Kuya. Maski dahil ng kuro kontrata, pagtaram ki, gibuan tatulos ki production, arog kan sa imo, magayonon baganaw. Good afternoon, sir. Si Miss Nelia Marcaida, kan Binangunan Rizal, nakaantabay. Good afternoon man tabi sa imo. And of course, kay
Sir Albert Bansali Artiaga, napirmi man nakatutok digdi o sa programa ko. Thank you very much, sir. Diit pang tios-tios. Ano, sir? Good afternoon niya po, sir. Salamat, Sir Albert. Paki-share kan sa tuyang programa. Iyo da kuya, ni kataning ko, nya name, no rin da tabi, tarami na ipatext ako so detalye, arog kan pag-text, baga, akan tinext mo, apig, forward mo sa messenger. Iyo man ang gibo ni ate. Siyang kataning mo dyan, si ate o si kuya, pagibuhan nandig di sa production miki, arog kan sa imo. Na magayonon baga, Tara G, Grills and Restaurant na makukuha dyan sa ano ba yung purok yan? Kamalig Albay. O barangay. O yan andyan sa Kampangkan. Iglesia ni Cristo. Nagibuhan tayo. And syempre naman sa nakaantabay na sige sa Nancy Eri, pwede tabi nindo yan, mag-comment po kamo. Tanganing maaraman kong yaon po kamo dyan. Ini Kuya Rich na programa ko, dawa sa nang isyo, pano ki komersyal, okay lang. Ayan, tara may na si ate, isend na sa kuya sukunyan. So detalyikan Tara G, Grills and Restaurant. O ano ba nag-comment digdi o sa, dyan dahil nagluluwas sa live, uni nag-comment nagaluwas sa cellphone ko, sa live man ini. Hindi nga ho, si Kagawa Doc Luna Blanche. Oy, Kagawa Doc, Rena, salidahan mo ang profile name mo, o dagdagan mo kang middle name mo, so Luna, middle name. Iyo ang dakol na parintes mo sa daraga. Tanganing marama na kandidato ka. Ano? Kagawad, Renz, ayaw. Maray na hapon niya po, Sir Aye. I would like to congratulate all the graduates of Bicol College, especially po sa mga student and parents po kan Bachelor of Science in Tourism Management. Ili nga, mag-graduation pa sana sa Indubaya, ano? Kami so pinakainot, kamo ang pinaka-ultimo, maralaogan na naman lamang. No, ano nagralaogan nito dyan? Happy graduation po. Congratulations, Bicol College. Happy graduation sa Gabos na nag-efforts, nagpagal na mga estudyante para makataraos sa indang pag-eskwela. And of course, tawan tang honorable na ang mga magurang. Kadaklan yan, kung bako man sumagurang na nagpiyagot sa paghahanap ng kwartang panpa-eskwela, dahil man kamo po makatarapos mga estudyante. Kaya, mga magurang, congratulations po sa indo. Sana magayon ang naabutan kan sa indong mga aki. And siyempre sa mga instructor, professor, kan Bicol College. Lalo na kay Ma'am Doc Rena Luna Blanche. Ang masunod na members kan council kan barangay Sagpon. And of course kay Ma'am siyempre ang sa kuyang Padaba na Dean Maria Luisa Gonzales. Madam, Dean, Doc, good morning tabi sa Indo Gabos. Yan na, nakasend ka na baga dyan. Salamat po, sir, sa pa-shout out. Hey, sa aga pa ang graduation po sa BC. Graduate Studies and College Department po. Iyo po congratulations po sa Saindo. And hello po, maray na hapon po. Si Sir Ramon Marticio. Mon, maray na hapon man tabi sa imo. Salamat. And of course kay Hoy. Nadangog mo tabi, Madam Dindok. So patara-tara ko sa imo. Congratulations po, mabuhay ka. An payaba kong din kan graduate school. Dr.
Maria Luisa Gonzales. Pag halion mo na susaro dyan na professor, ma-enroll pa ako. Pero kung habang nahiling kong pandok kan salbatanang anhabo ako mag-enroll, dawa ikapang din. Litsiro ka kaya. Doig di kita kukuduton ka sa singit. Maray na hapon sa imo, Idol Padi, asin sa gabos na Castellanos, especially sa mga estudyante. Councilor Boboy Llamera Marantal, ang pinakamaurag na councilor kang Castilla. Standby po, Councilor Boboy, i-interview ta kapunan ta ka, katakod kan magayon na programa nindo sa mga Castellanos na estudiantes. Standby. Si Kuya Amildo Tab. O yung daamatik na Kuya. O ipasend mo na tabi sa kunyan. Ipasend mo na sa messenger ko. Tagibuhan na yan. So arukan sa imo, pasunodan na so ngara, so address, so owner, so contact number. Tapos so mga freebies kung ano. Salamat po sir sa pa-shout out. Hehe. Nabasa ko. Thank you. Kaya lang, dahil man ako makandidato, dahil bale, basta magsuporta ka sa mga kandidatong aramong may ibubuga pag abot sa sa plenaryo. Madam, dahil bale, dahil ka makandidato, ang suporta mo, maski moral support sana, okay na yan. Okay po, sa ngunyan, arog kayo ni. Standby tabi. Apudan ko kaya si Councilor Boboy Marantal kan munisipyo kang Castilla ta may magayon na programa o kaya ang sarong eskwelahan sa syudad kan Sorsogon kung saan gigibuhon o kaya ang nakaisi ka ini kan detalye iyo ini si Councilor Boboy. In fact, ang pa-exam gigibuhon sa iyang residensya. Ang residensya ka ini ni Councilor Boboy Marantal o duman may wasunononon sa second floor. Kaya gayon duman gigibuhon. Hanapon ko na so number ni Onina. Standby kukunya ng takana, aapo ng takana tabi Councilor Boboy. Wala ta si Kuya Gob Une. Oni baga naka-antabay na. Good afternoon, Kuya Yi. Ano yan? The press of Kagsawa Sirangan Eagles Club and to all mga kuya and ate of Albay Bicol Region and a member of Airsoft Sunday and Team Brat. Okay? I-share tabi. I-share an sa tuyang programa. So, apo ng tango na si Councilor Boboy dapat araw kayo ng microphone ta, ha? Ang tayo. So, dati siya na, si Ringo. Tanganing madangog. Lat, ha? Ay, i-forward ko sa imo, so kay Kuya Amildo. Diyan, pig-forward sa imo. Yes, hello, Councilor, maray na hapon. Hello, maray na hapon tabi sa sakuyang pugi. Si Padi mo ay ini, live kita tabi sa Bicolnet TV, nadadangog kita sa Bilog na Kinaban. Councilor Boboy Marantal tabi, may nabasa akong post mo, nagarong may sarong programa, ang sarong eskwelahan, dyan sa syudad kan Sorsogon. Garo mga scholarship ini tabi, which ikakarahay ini, papakinabangan ini, kan sa tuyang mga constituentes kang Castellano na gigibuhon tabi ang eksaminasyon. Ta siyempre, permi ining igwang eksaminasyon, dahil man pwedeng madumang ka, mapa-scholar ka, there must be always a qualification or qualifying exam. So, tawi daw tabi kami, ang aram ko, gigibuhon ang eksaminasyon dyan sa second floor kan sa imong mansyon sa Banwaan kan Castilla. Ngunyan tabi, Councilor Boboy, tawi daw tabi kami, kidiit na istorya kung ano ang mga ini para sa tuyang mga kababayan, madangog, tatibada na hiling sa post mo, may mga nag-aaran tabay kitang kapwata Castellanos, ika daw tabi ang taong impormasyon sa tuyang mga kaimanwa. Please go ahead tabi, Councilor Boboy. Ay, salamat po, Padi.
sa gabos tabi ng mga Castellanos, lalong-lalo na sa mga magurang, asin mga estudyante, na gusto po mag-avail kay ni na programa kan CCDI Sorsogon, na pigaapot po na CCDI Gabay Aral Scholarship Program. Ano po, Councilor? Pakiulit. CCDI? CCDI Gabay Aral Scholarship Program. Aha. Go ahead, tabi. Pero ang nakakagkay ni in partnership with Honorable Buboy Maranta. Siyempre, kaya nga ni dyan gigibuon sa imo eh. Sige, go ahead, tabi. Ini po dahil ang sa kuyang barkada na siyempre sa pakikibataman, nagkaigo kita mga barkada na araw kayo na may mga natungdan sa eskwelahan. Ini po na si Sir Edgar Balasta na yung administrador ng CCDI Sorsogon. Okay. Kaya ini nagpuon po ini kan nakaagi pang taon pagkatapos kong manggana bilang municipal councilor. Tinubangin niya na ako na magkaigo Tuloski Scholars since last year, July, I think, mga July 20, mga petsa. So, nagkaigwa na ako dumang first batch ni scholars. Namunyan nga ni, ang feedback is magayunon. Sabi niya, mga magayunon counselor, so mga scholars mo di dahil mga matali, din mga may gusto mag-eskwela. Sabi niya, otrohunta ngayon, otrohunta. Diba? Dapat. Sabi ko, nakulaon pag ang orgulyo tabi pa din na araw kaya ng feedback na ang mga Castellano, mga matali, asin may gusto ng eskwela. O, diba? Iyo. Kaya sabi niya sa kuya, ano daw ngayon tabi kagawad kung putron na, magpa-exam naman kita duman sa iyo. Okay. So, Councilor Boboy, pira ang pwedeng makalaog dyan sa scholarship kang CCDI Sorsogon tabi? ang samuyang initial na paguro ni Sir Ed, katawan na niya ako kislat na 10 na full scholarship, 10 na half scholarship, then may partial man. Depende ngayon sa resulta kan makukuha ninda sa exam. Di po. Okay. Kaya sabi ko nga ni sa mga nag-apply ko niyan, kan big post ko, naglabi na ang nag-comment, tapos may nag-message sa kuya, bigilista ko na, saro-saro ko sila piga message na magkirayo nindo ang ang pag-exam nindo, adalan nindo kay Maray, kung mag-review na kamo niyan habang, di ba? Nganing sabi ko, kung ma-avail nindo yan ang mga scholarships na yan, magayon baga para sa pag-eskwela nila. Dapat. Kasi saro na oportunidad para duman sa mga yung pigapunta, less fortunate but deserving student. Opo. Actually, yan talaga ang target na. So bago nga may nagdirekta ng nagdigli sa kuya sa Sangguniang Bayan na nakihuro na saro siyang, kumbaga may PWD siya. Kung pwede nga tabi kagawad, matawan mo nga ang PWD itong aki na may eskwela. Kung pwede nga matabangan mo nga, kung mapa-eskwela pwede ng aki ko na college kasi PWD nga siya. So, sabi ko, mag-exam ka man gila yun. Pero, sabi ko, tatabangan ta ka sa kakayahan ko na tatabangan ta ka. Sabi ko sa'yo. Tinawag mo siya ng assurance, natatabangan ko siya. Pagabot sa pag-eskwela. Okay, so, dahil man talaga pwede dyan ang back up, bakir-bakir. Qualifying exam iyan. Pag-abot duman, ma-maintain baga sinda scholarship, nakapasar sinda sa exam. Pag-abot dyan, while ongoing ang pagklase, magaro, dahil man pwedeng basta sa nama klase, ma-maintain kayo sindang grades para ma-avail ninda hanggang makagraduate ang sinda sa sarong kurso. Tama po ako, Councilor? Syempre, natural po yun ang proseso. Natural po yun ang proseso. Naarog kaya talaga ang patakaran ka mga eskwelahan. Okay. So yan, magayonon na programa yan. Mabuena sindang mga taga Castilla, nagkaiguang Councilor Boboy Marantan, na may mga may mga kamidbid sa luwas kan Castilla na nakakatao din arog kay ning mga oportunidad sa satuyang mga kababayan. Anon kunyan tabi Councilor, parting word mo tabi para sa mga kababayan tag mga Castiliano. Siguro ang matataram ko na lang na sana kung dumagsa man kamo, sana kung kamo na ilingin ng post ko, mamatinin tong interview ko sa Arandar, kagi Mantua.
Randar na kay Manua. Iba rin ba niya, no? Bago na inarandar bigulan niya. Ande, arandar Bicolan ang programa ko. Pero so, profile name ko lang pigsalidan ko. Tama, Oktubre na baga. Malaban baga ko. Oh, kung mga nakakailing kay ni o o nakamati o nakailing kay ni interview, sana kung mag-exam ka mo, mag-testing ka muna mo exam, dahil para maninisay ito ba kung ang tabi ni para kay Councilor Buboy Manangkaran. Correct. Diyo po. And additional tabi pa di, Sige. ang taramo sa mo ni Sir Ed, gini po man niya actually last year, same man niya gila yun pa di, sabi niya sa kuya na ang examination fee, dahil sin na papabayado. Kumbaga, ikaw ang magbayad kay ni. Ikan mabayan. Ako ang mabayad. Okay lang yan naman. Sabi ko laban ako dyan, sir. Yan may akong laban para sa mga kaimanwa ko ng mga Kastiliano. Wala rin sa mga estudyante. Dahil ka mo mag-adit kung ang examination mapuon alas 8 o alas 9 man iyan. Dahil maple parartabi si Councilor Buboy Marantal kipangutuhan nito. Tagan at sipagutuhan nito. Iyo na sudatara mong kukuta. Iyaw na pala sa plano mo. Sige. Ayun na yung tabi pa rin nakaprograma na yan. Very good, very good. So, yan ang mga kababayan kong Kastiliano, day ka mo nasala kay Buboy Marantal. Pero so iba nasala po ka mo. Ano? Oy, Masunod pa din maging tama na. itarama mo yan, saral to, ano ba? Oy, Councilor Buboy, Opo. classmate mo dahil si Doc Rena Luna Blanche. Yes, classmate ko yan ang saro sa maged kong klase. Uyang baga, good. Elementary dyan sa Bicol University College of Education Laboratory School Site 2. Good job ngayakon si Buboy Lamira Marantal, classmate ko an. Siyang din kan tourism sa Bicol College. Talagang matibay ni sa kuyang classmate. Doktor na yan. Talaga? Apo. Okay, so matibay talaga. Aki pa ini, kunya din sa kuya, midbid ko na ini. Pag wala ko, akipan, idol mo na. Dayman, matuaw na ko ligding maray. Anyway, thank you very much sa Councilor Buboy Marantal po kan mga programa nindo in partnership with the CCDI ta magkakaigwa nin oportunidad ang sa tuyang mga kababayan na mga less fortunate but deserving through this scholarship program. Thank you very much, Councilor Buboy. Mabuhay po kamo dyan. Ayan na, mga kababayan kong taga Castilla na matinindo, mismo boses ni Councilor Buboy Marantal. Magayon iyan ha, magayonon pong programa yan. Sayang kung dahil nindo ini ma-avail. Sabi nga ni, take the opportunity while still hot. I-forward ko sa imo sukay Kuya Amildo. Nata, yaon sa imo kuya. Di na sa kuya, aloy na. Natatayaon sa imo, may programa ka man tabi Kuya Gob. Tadyan sa imo pigsin ni Kuya Amildo. Okay, sige. Ang oras, 36 minutos, makalis na alas 4 nin pagkahapon, digdiyan sa Bicolnet TV. Diretso kita sa satuyang mga istorya. Ako kaya, pag mga matrinabahong mga public servant, so nailing mong trabaho, nagamakulog sa sayang kapwa, sa sayang mga konstituente, ay kaumaw-umaw ko po yan mga kaimanwa, mga kasurog. Totoo po yan. Bakoy dayang kihalong bula, ki amigo taka, ki panihon taka, ki kung ano taka, mas kiday kitang relasyon, bastang marayan sa imong gibo sa publiko, ilihido ka, nagtatrabaho ka nin matanos, kaumaw-umaw po kamudigdi sa sakuyang programa. Aron kay ni kay Kuya Gob Gary Mayor, councilor ini dyan sa barangay Dinurunan, dahil na ini yung pag-iisip no de, so sa iyang kapwa. Kaya kaumaw-umaw ko man kay ni o kay Kuya Gob Gary Mayor. Tatao ini magrespeto.
pipakapitan may ini dyan sa barangay dinurunan. Tayo ng kategorya niya, pangkapitan kan barangay, boda, pagkaunsilor ngani kan banwaan. No, digdi sa nango nang yako maserbe sa sakuyang barangay. Pipakapitan may na dakulan nagbubusol ng mga darakulang politiko para magkapitan. Ini o si Kuya Gary Mayor, pero por respeto sa iyang presiding kapitan, incumbent barangay captain, dahil nango na ngaya. Siya nango na patapos, unta nango na ngaya. Kaya ang mga araw ka ini, ano ini, mabuhay ka, Kuya Gary Mayor. Insiring man ang bilog mong pamilya. Mabuhay man ang barangay dinurunan. Tagaruko naman ang barangay. Adapted barangay ko yan ta. Halos pirmi na sa namang kami yaraon. Ano kuya? Ya, sa mo yung barangay ay saralidan nagabos. Sa saralidan may nagabos. Napapaluha ako pag aron kay nan iristorya. Ala, tama ba sa pako digdita bago kita magpasiring sa ibang istorya? Tadig di nagko-comment? Oh. Oh, digdi uso iba naga-like, naga-share, digdi sa pero dai magki-comment. Pero so iba may comment eh. Lahat ubuson ta. Okay? Dahil naman. Sige na. Tigdi na kita sa mga istorya. Ubos na anak. O, ikaw pang sarong ngabon. Si Kuya Padi Hek Sirano. Good PM, Kuya Padi. Watching me. Meantime, nadaipa mag-start ang practice me. O, maringa, yaong ka pa sa court. Una ko pa, ulit ka na noon sa mga oras na ini. Kuyang palan, ma-practice pa sa nakamo. An sa tuyang kuya, na uto na sa national nagko-coach. Dati, digdi sa nan sa local. Ngunyan uto na sa national because of his, tibay sa pag-coach, pagiging coach. Kuya Hek Sirano. Right, sana pa rin. Salamat. Kumusta na lang dyan sa bilog na coaching staff kan sa imong team and of course sa imong player. Good luck sa indang practice and good luck sa indong mga games. O, nina. 40 minutos, makalisan alas 4 nin pagkahapon. O, nina, pakinabangan kan lambang saro. Uni, may nabasa ako, natatara labo-labo na dyan sa partikan albay an arabasan. Ayon sa tuyang mga otoridad dyan. Sa mga tanod, tayan ang primerong responder kan dyan dapat. Mga barangay tanod, that's why nga ni, an kada barangay, igwa ki barangay tanod, tanganing mag-activar, mag-facilitate kampasi orden sa kada barangay. Harain, tagaro, tinira. Pagkatira, pirang, biniltan, tamay nawalat gayon sa mga mabas. Oyo, ganwan. Oy, mga barangay opisyal, dapat mag-imos-imos na tabi kamo. Lalo nang maralaugan na naman ang eskwela. Sa kada barangay, lalo na duman sa raraning sa eskwelahan na na may mga boarding houses, siyempre, madakulon tabi dyan ang sa indong ang mga taong nag-uuruli, nag-aaragi, asin, parasan-pasan sa indong barangay. So what is now your preparation para sa mga sitwasyones na arog kaini? Dapat po igwa kamukaan ki nakaplantar na preparasyon. Taan mga kunyanan, maski puro papaano, ang mga estudyantes na nagdadaratabi iyan, nakakatuwang iyan sa ekonomiya kan barangay. No? Maski nga ni, dahil nanindo pa ka-istriktuhan, oy, mga taga-licensing magdangog. Maski nga ni, dahil naman nindo pa ka-istriktuhan maray, ang mga residensya
na nagpapa-arkila ng mga boarding house na pigapo dahil pagka-istikon because nagbibit-bit na po yan dagdag sa ekonomiya kan munisipyo kan barangay. Yung baga, uyogon man sa rong munisipyo, magkaigwa ka dyan kay mga 3,000 na estudyante. Kumusta ka nakaan? Sa inural daw na sa namabakalan dyan. Nagbalo na akong tubig, kaso last na pagprograma ko. Garo no. Naku niya ng swallow nang to. Iyo po. Dapat may preparasyon ka mukaan, kagyang kan, may mablatter sa barangay, inabas niya sa laptop ko. Estudyante may laptop, natural. Naturalo na ngunyan ang laptop, cellphone. Kan estudyante. Dapat antabayan ang mga siringkaan ng mga pangyayari. Antisiparon mga mga barangay opisyal. Bako na puro sa ng iguana. Igudakan ki mga konsyal. Kapitana iguana. Madyan kon iguanang honoraryo mahapon. Dahil po magkunyan, magtrabaho, tanganing dahil masalidahan. Pero kung you are after to the honorarium, ay bay na. Bay na pagkusog ki buot magkuro kandidato, na baka manggagana ka pa. Siyempre mamamakal kang boto. Kaya dapat, kung may intensyon magkandidato, dapat mag-aktibar sa trabaho. Para inapon Kuya Ye, sabi ni Kuya Jermilo Ariate. Bili ko apudo na primo si Kuya, Arieta ko Ariate siya. Iyan, kung makiparinti siya sa Kuya, pero kung dahil it's okay, Ariate siya. Di Kuya. Iyo po, ang barangay ang may kunyan dakulang role pag-abot sa bagay na ini. Ang munisipyo minsan nag-aasa sa barangay. Kumusta ngayon monitoring nindo dyan? Barangay, kung kamo tatao, turuan ko kamo. Dahil nindo kaya, maghagad ka mo ng asistensya sa PNP. Requesting PNP to ngaya assign at least 2 every day sa gamos, sa may pintuan kan eskwelahan. Pwede baga po yan? Tanganing, sa eskwelahan, pagkaday mo dyan may bitaran sa mga turo teenager, na mga mainit pa, nananap ba kung man pag-eskwela, nagdirigdi ba kung man pag-eskwela? No di, iba. Kaya kay po dyan ang asistensya. Dapat may presensya kay mga pulis. Pwede kami kamukaan mag-request. I-assess iyan kan PNP. Na imong kimaraot magsurat, mag-request, yan kung nataw ka mo magsurat. Pero kung dae, tanay man natin barangkan mga tanon din daw. Ang ibang barangay, Puera de los Obos, ang mga tanon, palsipika daw. Bako dahil ko Puera de los Obos, kung ika barangay tanon na nagtatrabaho man kansay mong mandato, bako kakaintradigdi sa mga palsipika daw. Dahil madagit. Pag ma-duty na pag ma-duty, hain so iba. Pag honoraryo man tiripon. Pwede mga Kuya Prime. Mag-primo na kami ni Kuya Jermilo Ariate, buda si Ariel Arieta. Napaano daw, sisay daw sa tuyak original, Siyempre, siguro kung may original sa tuyak. Kung bako ang original Ariate, Arieta yan. Sigurado ako, tamay nag-istorya sa Kuya Kaito, Kuya Jermilo. May nag-istorya sa Kuya Kaito, taga dyan sa tuya, sa Castilla. Sampulo nga kaming magturugang. Ang apelyido mi nga yagamos, original, Andes. Kan magsimpuapon, nagsaralida sa hermano nga yan, limang tugang niya nagsaralida ki apelyido kan simpuapon. So lima dae, yung nga ito sa mga maisog ka ito.
So mga anis, pero kaya so mga nagsarali ng tugang ko, mga talawunon nga ito. Grabe ang takot sa hapon. Pagbuyong so kapitan, buyong man so tanon. Yan sana. Minsan, so kapitan, bakuman para inom. So committee chair kang barangay tanon na councilor, iyon nagpapabuyong kan mga tanon. Minsan susatuanon, ginibong alalay sa araw. Ikaw po kay mga araw kayan. Kaya, aktibar tabi, magplano ka mo, mag-prepara kung ano ang pwede nandindong gibuhon, ngunyan na maralaw na ang klase. Ang mga estudyante, mapuuna ang first semester. Kamu po, adalan po nindo yan. Pinatawan ko kamong giyatanganing, dahil kamong masalidahan pag-abot sa Oktubre. No? Yan. Uni naman, pag-abot naman po sa mga estudyante, bako sa nampig tatawan tadigdig ko niyan. Ning ibong-ibong kita, ha? Sabi kita nga ni dyan sa intro na, balansyado kita. Bako now, one-way ticket kita. Arog ka ini. Kamu man po ng mga estudyanteng maralaog, tandaan nindo. Lalo na sa mga first year, ta siyempre baguan sa lugar. Idamay ta na sa mga fourth year. Kamu po, pipadigdi kan sa indong magurang para mag-eskwela. So dahil nanguna pag-intrahan kung ano-anong mga extracurricular activities ang sa indong buhay, mintras kamo nag-aaral, nag-eskwela. Ang gigibuhon nindo mag-adal, maglaog sa klase, paghaling sa klase, mag-uli sa boarding house, mag-adal, may date na may day, although may day man pwedeng daing mga extracurricular activities, pero so date sana. Bago man so, most na ngaya taon ni na so allowance, kung mairinuman kita, maray kung arog ka mo sa sakuya, taka ito ka nag-eskwela ako, nagbisyo ako, day aram kan magurang ko, pag pagtatago ko, patago, pero pag klase, pirmi po ako naglalaog. Maski ako pirot, maski ako dahil isisimbag, basta ako malaog ako. Arog po ako kaan ka ito, ka nag-eskwela ako. Pero pag sinalakan mo na nga ni Kiba, lalo na so mga babae, maski lalaki, so mga babae, nagluwas digdi sa banwa, bako man so intention mag-eskwela, no di maghanap kilato-lato. Anong itaw nindo kan sa magurang nindo, troping buhay, bako diploma. Maray ko nabutan pa kamo kan na fourth year niya, kon first semester pa sana. Tuminakma na kamo nin lato-lato. Aber daw, maka-second year kakaan, maka-second sem kakayan, kung dahi ka na nagre-reglang, kung dahi ka na, kung naghanap ka na kimalsong, iyan ang problema dyan. Kaya, mga babae lalo na, dahil nangunakan mga lato-lato na antayan, pag-graduate nindo, ay mas maray pa ang makukuha nindo kaysa mga ngunyan. Kaya ang kapwa nindo ang estudyante, ay niya kung pahanapon ka mukha ang kimaalso. O, kumusta ka na? Ano nan mangyayari sa indong duwa? Ngaya, o duman nga kita, mag-live-in nga kita sa sarong boarding house. Pag sabayon tangya so allowance, na may pang-arkila kitang duwa, buda, may pangkaon pa kita. Buda, libre na nga kita. Kung makawat niyang lato-lato. Ayo baga. Tapos na kunyan, ang karir. Kapag ngaya, oo, ang pinairal, sira ang pag-aaral. Tama ito. Ayo. And mag-ingat po. Bako man ako mupigtaraman to sa mga barangay official na mag-asikaso pag may nakulo ng daw dyan, it does not necessarily mean na kamo, babantayan kan mga barangay official kan barangay daw saro-saro. Dahil man po, kulangunon man sinda. Kulangunon man ang mga barangay official na para bantayan ang gabos, anday nganing borders, mga constituente sana, dahil nakayang bantayan kan sa tuyang mga barangay official buda kan mga tanod. How much more kung kamo pa? Kaya mag-ingat manggiraray. Dahil ipag-asa ang seguridad sa ibang tao. Iasa mo,
Iasa ta ang satuyang seguridad sa satuyang sadiri. Ngunya no, ipunbok nindo ang mga hot number kan mga otoridad kung sa kamong lupalop na paduman. Libawa, sa daraga, may mga hotline dyan na sana naman simbagon manindong mga operators, ha? Malay mo naghahagad yang ki asistensya. Imposibleng ang estudyante ko niyan magklaseng daing cellphone. Imposible yan. Maski analog, basta igwang cellphone. Bira naman na nag-analog ko niyan. Tangaya, Papa Mama, i-Gcash mo na ngaya so sa kuyang alawan sa ubos na. Dalion baga. Ayo. Sige. Mga estudyante, mga maestras, iyo man, magpreparar man ka mo. Mga barangay official, magpreparar man ka mo. Tanganing, ayos ang boto-boto. Ano oras? 6 minutos bago mag-alas 5 nin pagkahapon, digdi sa nasa Bicolnet TV. Digdi ako mga kasurog mga kaiman mo, ano? Digdi o sa... So, pigtukar ko baga kasuhapon na gintong, ano ito? Gintong parangal. Ano pa ito? Kadakol sinda, nahiling ko, dakol pala niyan. Nagakaturog ako, nagurig na ako, maski kasubagong day akong piga ako, nagatukaw-tukaw ako. Ay, good afternoon pa lang po sa sakuyang namumuta na eskwelahan ngunyan, ang Daraga Community College, and of course, kan sakuyang din, Sir Melvin Guyena, and Sir Romulo Lindio, ang samuyang administrator. And siyempre, sa bilog na professor, instructor kan Daraga Community College, and of course, kan mga estudyantes. Ano? Good afternoon po sa inyo. Enrollment na. And pipasalamatan ko si, basta yun na. Taday na ako magpararibok. Okay? Makanos, post, gintong aral awardee. Gayon nun suwata, may pigtao. May pigtao. Uto pala, I nominate myself. Tapos, karurakit ganita, pigagadan ki 12,500 pesos o 12,200 pesos ito. Uyogon mo, ako natutunawan kan may lingko naman kasubago. Paano mo yan naraman? At ako ya, pig-nominate ko sa diri ko, o qualified na ako. Alat ko na ngayahat, mapon yan, garo imbestigaran ka, kung talagang qualified ka duman. Sinda, taga sa inalupalop, ako taga Albay, dahil nga ni ki 5 minutos, nag-message na sa kuya, ay qualified ka ngaya, for the award. Gintong aral award ka ngaya. Ay say ko, thank you very much. Sunod kong gustong dangogon, na mag-prepare ka kan sa imong mga gamit, tadigdi ngaya sa Baguio City ang awarding, tapos arog kay ni, uyan niya sa plane ticket mo, iyo supigalat ko, ang uminabot ko, ya Jermelo, tabi, sabi sa ko, mag-preparar ako kay 12,500, para sa akomodasyon, sa pagkaon, sa certificate, sa award, ay usalbatan na sabi ko ini, yung klaseng award na ini, Daing kamugtaki, rocket ship ang laban ko, ya. Ugpahon man ako kuta. Pero dahil man talaga ako maduman, halimbawa ang pick pa ko niya na nakuta, ang nag-nominate kan sa dire ko, ako man sana. Sabi ko, myself is highly nominated. Tapos pig message ako. Uy, here are ngaya the category and requirements for those who qualified for as gintong parangal awarding. Big send.
Isinid ko man. And may we inform nga that we have ngaya sponsorship nga of 12,500. Saan bata na? Pangyari niya ko iniyo sa masin-asin. Awarde ka, papagastusong ka. Kung awarde ako, pagastos ako, pag uli ko digdi, mapainom ako. Pero kung sabi ko, rocket ship ini kuya. Tapos may nailing ako, very proud. Very proud. Dahil man aram ka ba, congratulations niya, congratulations. Piga congrats sa duman sa comment baga sa tapig post for excellent niya and you are niya deserve niya for that award. Kung dahil ko patinisting, dahil ko madiscover, bilibon man ko ta na nga pati ako. Duman sa nailing kong nag-post kay award sa gintong parangal. Uto palan, you are buying your parangal. Parangal with pay. Kaya iyo yan. Tibad kon may mailing ka mong nag-post niya teacher. So nga ng teacher, gintong parangal award. Babakal pala na. O da mo tang. Pero kung ako kay to, so dumigdi ka na ngayaw yan niya supply ticket mo, tapos nga aro kayo ni digi hotel accommodation mo, digdi na for free because you are gintong parangal awardee. Ay sus, ipupos ko wala tuo sa social media because siyempre proud ka. Kan ako kay to ko yan nag-receive, pigsuratan ako, pig-inform ako, kan PNP kay to, na magduman ngaya sa region na sa Camp Olang ngaya for to receive niya the award. Award niya ako sa ano? Nirekomenda ako as a recipient of that award. Nagduman ako sa kunyan, may award. Pag-abot ko sa Kapitolyo kay ito, may award. Best Media Performing. Basta. Ito ang award. Naday ko aram, ninominar ako, kaya because they know kung ano ako bilang media. Iyon po ito ang totoo. Ay! Singko na naman. Siyempre mga kaiman, mga kasurok, tayo nabot na naman kita kang paramentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Giraray sa ngaran kan sa muyang station manager, Maestro Nela Tuon, and kan sa muyang production manager, Tony K. And sa bilog na pag-iriba kan Bicolnet TV. Initabi si Ayi Andes Arieta, minapaabot sa Indonin salamat nonon sa inong pagantabay, sa inong pagpartisipar. And of course, sa aga sa liwat, maghirlingan kita sa siring na oras, sa siring na estasyon, sa siring na programa. Dahil iba kamong makakaiba nun di, ini sana si Ayi Andes Arieta. Minapaabot sa Indonin. Thank you very much and happy Thursday. Ang tabayanan masunod na programa. May habol. Pade, shout out man tabi dyan sa mga padi mo didi sa Manila. Nakahabol si Pading Noel. Naka-extra na ako pade. Pero binasa ko manggiraray. Shout out dyan sa mga padi ko dyan sa Metro Manila sa Monsalve Brothers. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street,
Ilawod 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow.